chridhe agam an-diugh. Tha mi air a bhith a' feitheamh airson an latha seo fad mo bheatha. Gu sealladh sealbh orm. Sin e. A bheil fios agad na tha a' tachairt nuair a tha thu a' faighinn an cead dràibhidh agad? Na bi fo eagal, tha mi a' gealltainn ort, bidh mi an-còmhnaidh an seo. Na gabh dragh, tha sinn dìreach a' dol a dhèanamh deuchainn no dhà, agus às dèidh sin, chì sinn cho math 's a rinn thu. Ceart. Is nuair a bhios cead dràibhidh agad, seallaidh e do dhaoine gun urrainn dràibheadh sàbhailte air an rathad. Glè mhath. A-nis tha e ceadaichte dhi a dràibheadh air an rathad mhòr, ach tha feum aig an cead dràibhidh a bhith aice oirre fad na h-ùine. Tòisichidh sinn le rudeigin furasta. Dè mu dheidhinn suidh? Glan suidh. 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 Balaich math. Airson an cead seo fhaighinn, tha feum agad deuchainn a shuidhe airson a dh'fhaicinn ma tha an cuilean agad air a thrèanadh. Ma tha an cuilean agad air a thrèanadh, 's urrainn dhut seo a dhèanamh. Tha thu a' faighinn cead, agus tha an cead seo a' toirt taic dhan chuilean agad a thoirt fad an fhidheall ann an àiteachan poblach. Mura h-eil seo agad, chan urrainn dhut seo a dhèanamh. Urrainn mo chead. Mar sin, 's urrainn dhomh a thoirt fad an fhidheall. Glè mhath, a chuilein bhig. Tha feum againn air chead trèanaidh fhaighinn, oir nuair a tha coin air a chan eil trèanadh a' leigeil fad an fhidheall, 's urrainn daoine a chur crom air do chuilean. Dh'fhaodadh an cù agad a leum air cuideigin agus tha an duine a' cur crom air do chuilean. Ach cuimhnich, 's urrainn dhut fhathast a leigeil do chù fad an fhidheall anns a' ghàrradh. Tapadh leibh airson èisteachd.